Hai dulur-dulur, saya lagi berada di daerah sekitaran Portway Cisangkui. Di sini ada jembatan Cisangkui, lur. Di sini tempatnya kalau di hari libur ramai, lur, untuk jalan-jalan lari pagi. Digunakan untuk warga. Dan di sini lokasinya enak, lur. Sejuk. Nah, di sini lumayan buat spot pancing. Kalau sekarang digunakan banyaknya buat yang mancing, lur. Pada datang ke sini. Nah, lokasinya juga di situ bagus. Suasana aliran airnya. Yang belum tahu silahkan datang ke sini, lur, buat mancing bisa juga.